Тааттаҕа быйылгы Манчаары оонньуулара буолара үс нэдиэлэттэн эрэ ордук хаалла. Бу күннэргэ күргүөмүнэн субуотунньукка тахсыылар элбииллэр. Бу туһунан улуустааҕы устар бөлөхпүт оҥорбут матырыйаалыгар көрүн. Элбэхтэ ыһыах ыһыллыбыт мэктиэтигэр кэккэлии сэргэ анньыллыбыт сир билигин Герой Федор Охлопков аатынан сынньалаҥ пааркатын түһүлгэтэ култуура салалтатын көрүүтүгэр бэриллэн турар. Манна Манчаары кэмигэр ас-үөл уонна уус дьон оҥоһук атыыланыаҕа, ырыа-тойук дьиэрэйиэҕэ. Сүрбэ биир киоскалаах хорчуопка тутуутун матырыйаала кэлэн, хаалбыт күннэргэ үлэ манна тигинэччи барыаҕа. Контейнердэринэн, хүббэлээх контейнердэринэн бу кэлэн тураллар. Ол контейнердэринэн бу холбооммут эмиэ аһатар сир оҥоробут. Уонна дьэ хатанар, үйэ аас тухары ол биһэ хаалыахтаах, тотуо павильоннаах үсчэ киһи олорон ман барыахтаах, биирдэ олороллор. Манна була эмиэ үс киһи. Итиэннэ була анараа өттүгэр били аҕам аастаахтар аһатар ирбит баар, нэһилиэк аһатар эрэ, онно эмиэ үсчэ киһи олорон туруохтаах. Кэннибэр ити туох норуот уус-уран оҥоһуктарыгар тирэгэрбит сувенирнай продукция атыыга Биһи мандар уус биир дойдулааҕа Аны бу ытыктыыр киһи быйыл аҕуоһана, онон улица брендов диэн нууччалыыта, хахалыыта буоллаҕына таатталыы оҥоһук диэн, сделано в Тат. Ол уулуссаҕа итиннэ дьэ биһиги 12 тутуу буолла дизайн кодунан Таатта нэһилиэгин кэннинэн ол онно холобур биир киоска тобус толору тимир оҥоһуктар биирэ мас биирэ муос. Култуура үлэһиттэрэ Таатта дьоно самаан сайыны айхаллыыр айыыларга сүгүрүйэр Хадаайыбыт күөх туунатыгар бу күн субуотунньукка таҕыстылар. Кырдалы биир гына хаама сылдьан бөҕүн-сыыһын хомуйдулар итиэннэ эргэрбит ураһалары көтүрдүлэр. Эр дьоннуун, дьахтардыын маннык күргүөм үлэни кыайа-хото тутарга үөрүйэхтэр. Биһи улаана хоботиктаахпыт иһин ыраатта. Кустан хаалаан эһэргэлэ кыра-кыралаан үлэлэри уже үмүрүтэ сылдьабыт. Бу бүгүн көрөргө курдук культура эр дьоно буоламмыт бу эргэ ураһаларбыта кэлэн көтөрөн хас биирдии нэһилик аайы сирдэригэр хаҥа тимир ураһа туруохтаах. Аха. Онон маннык үлэлиир үчүгэй бээ улла. Манчаарыбыт буолара кырдьык чугаһаата. Олох дойдубут күнтэн күн хайда турдун диэн баҕа санаалаах үлэлии сылдьабыт. Оннуттан өссө да өлөрбөх. Краска диэтэххэ краска. Инньэ манна душ, палаточный городок бэлэмнээһинэ. Манчаары оонньуулара чугаһаабыттарынан Ытык Күөлгэ тэрилтэнэн күргүөмүнэн субуотунньуктарга тахсыылар элбииллэр. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта.